Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke masih di video kali ini di hadapan saya ada sebuah laptop dengan merek Asus 15 inch. Ini tipenya X550Z. Ini menggunakan chipset single chip, dan di sini tertulis memori 4 GB dan harddisk 1 TB, yang nantinya ini saya mau upgrade dengan menggunakan SSD dengan kapasitas 240 GB merek WD Grand, dan saya tambahkan dengan RAM dengan kapasitas 8 GB DDR3. Nanti saya akan pasangkan di laptop ini, yang aslinya bawaan laptop itu 4 GB, jadi nanti totalnya 12 GB untuk memori RAM-nya, dan yang untuk harddisknya itu yang 1 TB saya buat untuk harddisk eksternal, karena nanti sistemnya saya menggunakan SSD SATA ini, biar nanti performanya lebih cepat 10 kali lipat daripada harddisk. Nanti saya akan cobakan untuk rakit, dan saya akan uji tes untuk kecepatannya. Yang aslinya biasanya saat masuk Windows atau booting, kalau pakai harddisk waktu masuk Windows itu membutuhkan waktu sekitar 1 menit atau 2 menit, itu waktu tidak lemot. Kalau lemot itu sampai 2 menit ke atas. Terus kalau dibuat online itu sangat lemot sekali. Nah, nantinya saya akan perbandingkan antara menambah RAM dengan kapasitas 8 GB, dan saya juga menambahkan dengan SSD untuk sistem data di komputernya. Nanti performanya seperti apa. Oke, itu penjelasan saya, dan nanti saya rakit dulu. Untuk sementara saya akan tutup semuanya dan saya pasang semuanya. Dan kebetulan ini SSD-nya sudah saya install pakai Windows 10. Yang kemarin saya pakai Windows 11 itu saya tidak soliter dengan Windows 11 karena tampilannya begitu berbeda dengan Windows 10. Oke, saya akan rangkai terlebih dahulu untuk komponen di laptop ini. Nah, ini guys, sudah saya rangkai dan saya rakit semua, dan kita akan coba untuk mendeteksi RAM-nya apakah sudah masuk, apakah belum. Saya akan tekan power nyala, lalu saya tekan R2 masuk ke menu BIOS. Nah, ini sudah terbaca dengan kapasitas 12 GB ya, di sini. Ini 12 GB 12.256
288, artinya RAM sudah masuk dan terbaca. Oke, langsung saya akan masuk ke menu Windows. Di bagaimana dari kecepatan performanya saat masuk ke Windows. Oke, ini masih proses masuk ke Windows. Biasanya itu sangat lama sekali saat masuk Windows, karena kan Anda pasti tahu kalau harddisk itu masih menggunakan piringan seperti halnya CD. Tapi kalau sudah pakai SSD itu sudah menggunakan chip, jadi kecepatannya itu lebih dari 10 kali lipat daripada harddisk. Ini sudah masuk ke Windows-nya. Tadi hanya cuma hitungan detik itu langsung sudah masuk ke Windows. Anda bisa coba kalau Anda punya laptop seperti ini, Anda bisa upgrade. Yang terutama kalau sudah RAM 4, Anda bisa upgrade SSD yang penting untuk sistem dari laptop Anda sendiri, jadi lebih enteng, nggak terlalu berat karena harddisk masih menggunakan sebuah piringan. Kalau SSD sudah menggunakan chip. Memang harganya cukup sangat mahal dibandingkan dengan harddisk, karena harddisk 1 TB itu masih seharga 800.000 dibandingkan dengan harga SSD yang kapasitasnya 240 atau 256, itu harganya masih sekitar 500. Padahal untuk kapasitasnya itu 1/4 daripada harddisk. Itu keunggulan dari keunggulan dari SSD, yang mana 10 kali lipat daripada harddisk. Nah, ini memang sengaja saya dua partisi. Yang satu saya gunakan untuk sistemnya, ini sistem dari C. Saya space dengan 100 GB, dan yang 140 saya gunakan untuk data. Dan nantinya yang harddisk eksternal atau bawaan dari laptop ini saya gunakan eksternal. Ini harddisk 1 TB. Memang tidak sengaja saya gunakan caddy, karena ini laptop saya beli dengan harga 500. Iya, terus terang, karena waktu itu ada seseorang yang mau servis, yang mana dia tidak mempunyai biaya untuk servis. Waktu itu laptop ini mati total dan banyak kerusakan di laptop ini. Ini ada layarnya yang melirik, tapi layarnya aman, cuman di kabel LCD nya yang bermasalah. Terus yang tadinya ini USB nya tidak bisa digunakan karena jalur 5 voltnya putus. Ini saya perbaiki. Dan juga speaker ini rusak yang satunya normal, dan akhirnya saya perbaiki, saya tambal pakai tisu basah, lalu saya lem pakai lem G, akhirnya bisa kembali normal. Terus apalagi keyboard juga bermasalah. Keyboard bermasalah di tombol ini, arah bawah ini selalu nekan sendiri, jadi kerusakannya ini sangat banyak sekali. Dan saya akhirnya saya negosiasi sama yang punya laptop ini, dan katanya ini laptop ini sengaja dijual dan orangnya mau ganti yang baru. Dan alhamdulillah ini saya perbaiki sendiri dan bisa solvet, dan lumayan dengan laptop yang tipe 15 ini nih, sangat jarang digunakan.
jadi saya gunakan laptop ini sebagai untuk di rumah dan juga untuk saya servis printer di rumah. Nggak bisa lihat sendiri. Oh ya, bentar lagi saya akan uji coba menggunakan online. Saat waktu online, apakah masih remote ataukah langsung sharing. Saya akan coba nyalakan wifi nya. Nah, ini sudah saya konekkan ke hotspot pribadi saya menggunakan HP. Ini sudah konek dan saya coba untuk ke YouTube. Nah, ini langsung cepet banget performanya, Anda tahu sendiri, bandingkan dengan yang pakai hard disk. Itu biasanya kalau buat online itu sangat lama sekali, mungkin memakan waktu 2 menit baru bisa masuk ke YouTube. Saya coba ketikkan, di channel saya. Oke. Ya, kita tahu sendiri bagaimana performanya dari menggunakan SSD dan menambah RAM. Jadi seperti ini waktu upgrade SSD dan menambah RAM, seperti rasanya laptop gaming yang super cepat. Nah, saya coba langsung klikkan yang lain. Nah, Anda tahu sendiri, langsung cepat, lep. Oke, mungkin itu saja yang saya sharingkan kepada teman-teman yang punya laptop lama versi lama. Ya, bisa upgrade ke SSD atau nambah RAM. Kemungkinan performanya akan berbeda daripada yang aslinya. Oke, itu saja. Saya ucapkan terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan subscribe Aska channel. Thank you.